vaca y el pollito. Vaca, ¿te estás comportando como una tonta? Anda, pero si es él quien se comporta de esa manera. Pollito, tienes que ser bueno con tu hermanita, discúlpate. Lo siento. ¿Queréis jugar a la supervaca? No. ¡Oh, sí! ¡Espúmate! Por favor, ¿sí? Ya te dije que no. Mamá, papá, adivinen lo que encontré en el cajón de la ropa interior del pollito. Está bien, jugaré contigo. ¡La supervaca vuela por el aire! ¡Odio esto! ¡Juguemos otra cosa! Tres cabezas, ¿verdad? Disfruto con la maldad. Adoro la maldad. ¿No es cierto, Cerebus? ¡Diles! Así es, jefe. Solo te gustan las cosas malas, por supuesto. Esas son las cosas que te gustan. La maldad. No hay lugar decente para quejarse. Después de todo, soy el encargado de que las cosas malas sucedan en toda la tierra. ¿Y sabes lo que voy a hacer ahora? ¿Qué? Voy a raptar a unos pequeños inocentes. Y tú, nunca sabrás a quiénes escogí. Adivina quién es. ¡A la vaca y al pollito! ¡Correcto! Oh, la vaca está muy grande. Quizás solo raptaré al pollito. Pero, señor demonio, las reglas dicen que antes de llevarlos, ellos deben hacer algo malo, muy malo. No hay problema, le ofreceré cigarrillos. El capitán y su equipo se marchan lejos a la superficie de otro planeta en busca de extraños fenómenos. ¿Cigarrillos, pollito? ¡Ah, claro! ¡No, no lo hagas, hermanito! ¡No está bien! Recuerda que mamá dice que nos alejemos de sujetos desnudos. Ya estoy grande. ¿O crees que soy un pollito pequeño? No, señora, ya estoy grande, muy grande. ¡Quieto! ¡Hey! ¡Auxilio! ¡No! ¿Está bien así? Pollito chiquito deseará nunca haber nacido. ¿Crees que vas a ser castigado? ¡Sí! ¡Correcto! ¡Ay! Esto es lo que haré. ¿Te gusta fumar? ¡Aspíralo! Oh, tiene cenizas humeantes en la boca. Yo te puedo ayudar a limpiar. Oh, el cigarrillo está encendido todavía. Oh, vaya bolita, mis mollitos. ¡Auxilio! ¡Ayúdete! Hermano, yo os quiero ayudar, pero solo soy una pequeña vaca. Entonces envía a la supervaca. ¡Supervaca! ¡Supervaca al rescate! ¡Diablo! ¡Preparaos a morir! Perdóneme.
Perdóneme, señora vaca, pero no la entiendo. Me da igual, sabandija. ¡La tengo! Ahora escuchemos un vaca. ¡Mira mi pezuña! ¡Rispa! Gracias, hermanita. Venciste al demonio. Ay, sí. Salvaste mi vida. ¡Agradécelo a Super Vaca! Gracias. Gracias de nuevo por toda esa maldad. Yo creí que podría solucionarlo yo solito, sí. ¡Ey! ¿Qué estás haciendo? Estás acabando con mi leche y no he tomado nada. ¡Ey! Está muy mal que no pueda tomar ni siquiera un poquito de tu leche. ¿Ya? ¡Siempre lo haces! He estado llenando este cartón durante muchos años. Creo que lanzaré mis galletas. No son extraordinarios nuestros hijos, papá. Así es. No hay nadie como ellos.